puuduta mind oma tulise palgega, nii et on ilus ja vaalus. Tere õhtust, armsad puuduta mind saate vaatajad. Tere õhtust, Sirje. Tere õhtust, Leili. Ja me oleme täiesti uues stuudios. Puuduta mind jätkub ja me jätkame vanal heal kellaajal, kell 6, vaadake meid Õhtulehe veebist. Ja loomulikult iga kell saab meid ka järgi vaadata. Aga meil on külas täna Leili, kes on kuulsust kogunud selgeltnägijate tuleproovist. Ja seal sa olid flamingo, seal sa olid kollane maag, seal sa olid musta maskiga salavarane naine. Ja põrutasid läbi saate kogu aeg selline nagu kaardin oleks olnud silme ees. Sa ei tahtnud ennast paljastada. Samas enne saadet sa siiski ütlesid, kui oli selline promoüritus, siis sa ütlesid, et seal saates olid ikkagi teised. Miks sa kaitsesid ennast selle musta värgiga oli ikkagi see, et, ja, et teised nõiad ja selgeltnägijad ja esoteerikud ei saaks sind kuidagi segada või sulle midagi halba teha. Aga siis tõesti seal käib mingi selline madistamine seal saates, et teised tahavad kohe üksteisele halba teha ja kuidagi noa selga näiteks lüüa. Ja igal üritusel on oma mask olemas, mis genereerib meie elu, meie teostusi, meie tahtmisi, et mida me siin universumis või ühiskonnas teeme, vastavalt sellele tuleb ka meile riietus, riie selga. Ja tänapäeval siis ütleme, ma riietusin nüüd sellises musta kostüümi ja võtsin nimeks Flamingo, kuigi see oli kukkunud nimi, väga põhjalangend nimi. Ei olnud minu hea jaoks, nimi. Sest ma lendasin saatest väga kähku välja tänu enda vigadele ja sellistele apsudele, mis ma seal sees tegin, aga selline asi sai tehtud teoksil ja ma kunagi nagu ei ole planeerinud tegelikult sinna saatesse minna isegi. Ja kui öösel tulevad sellised ilmingud, näed uneseks, võiks minna proovida, no miks siis mitte ikkagi mõtled ka päeval järel, et no kui ta tuleb sulle ilmu punenäkku, no siis ju peab juba midagi olema toimuma seal, nii eks, ja siis ma sattusingi sinna. Sa kahetsed ka natukenest, et sa läksid sinna. Kas see tõmbas su reitingud pisut alla või vastupidi sa vajad seda tuntust? Ei, kahetseda ei ole seal mitte midagi, sest sinna tuleb minna, seal tuleb osa võtta, annad ennast parima hetkel. Ma ei saa öelda, et see oli suutlikkuse piir, see oli alla kusagil 20% võibolla minu selles teostuses üldse, mis ma seal saavutasin. No see on nagu seda väga vähe, aga no see on see pinge on ka tegelikult selline väga suur seal peal ja siis sa pead kõike arvestama, teisi tegijaid, rahvast, kes sind vaatavad, publikud ja millised mõtted sa seal hetkel mõtled ja kui sa ei suuda, siis nagu ütleme enda mõttemallis seal nagu endale kindlaks jääma, jääda mingises hetkes, siis sa oledki seal kaose sees tegelikult laiali, virvar ja sa ei tea, kust ennast kokku korjata, millisest otsast selle uuesti alustada. Ja selleks ajaks on juba saade läbi lõppenud, kui sa ennast korjad, kogud ja oled jälle taas ise endine, et uuesti alustada täis võimsusega ja täis selle õige tekstuuriga või informatsiooniga. Nii ta paraku on. Aga kas see must mask kaitas sind või ikkagi keegi nagu sai surkida sealt maski alt ka? Ja miks on need mustad kindad olid? Et miks sul täna valged kindad on? Ei, no see on niimoodi, et surkima keegi sinna maski alla ei tule, see on lihtsalt töövormina niimoodi. Ta loomulikult annab paraku meile ka kaitset siin nagu selle saate jaoks. Ta viskab eemale sellist nagu halva tunnetust, korjab halvad energiad eemale, et mina saan nagu puhtalt kulgeda saates. Et ma saan puhastunult koju minna, et ma ei tassi koju võõraid energiaid kaasa, et ma olen puhas, kui astun uksest sisse. See oli minu eelise prioriteet seal selles saates, et ma kasutasin seda maski, seda riietust ja minu jaoks oli kurb, kui teised kutsusid minu seda saua või seda puud, mis mul kaasas oli mustaks värvitud, musta kepiks. See nagu on solvang sellele töövahendile. Ta oli siiski töövahend mul kaasas. Aga mille, kuidas sa kutsutad seda? Ja siis kurb oli see, kui keegi juba enne saadet puutus mul seda. Okay. Meie töövahendid ei ole mitte kunagi puudutada mitte keegi. Mina ei ole katsunud. Isegi ja need kaardid, mis mul siin laua peal on, inimene peab enne lubama küsida.
küsima luba ja saama luba meie käest, et kas ta tohib neid puutuda. Kui me anname loa, siis palun väga, aga kui ei tohi, siis et kas me saame pärast edasi nendega töötada ja mis võib ka hiljem inimesega siis sellisel juhul juhtuda. Mm-hmm. Oota, kuidas lepime nüüd kokku, et must kepp ei tohi öelda, mis me ütleme siis sau? Sau. Kuidas tuleb öelda selle kohta? No tema puhul olid nüüd sellised variandid seal, eks ole, et ka puu valik oli tegelikult väga oluline, millist puud ma valin, eks ole, et siis nagu töövahendiks kaasa ja selleks ma pidin siis ikkagi mõtlema, genereerima seda mõtet, vaatama sinna energiate sisse, et milline puu siis lubab nagu saatjaks tulla sinna töövahendiks niimoodi. Ja andis väga erinevaid puid ja ma pidin leidma selle kõige tugevama sealt välja. Aga tegelikult on nii, et kui sa loodusesse lähed, satud sinna, siis paraku sa seikled ja otsid seal mööda metsa nii kaua, et ka sa leiad selle õige. Ja minuga, mul sai lõpuks selle, ütleme, mõõt täis ja ma siis võtsin selle ettejuhtuva esimese, keda ma tundsin, tajusin, et temast võib natukene tuge mulle olla. Niimoodi. Ja selle ma võtsin sellega koju tulin, värvisin ära, tegin töökorda ja siis vaata, toimib, töötab, et ikkagi selline funktsioon tal sees ikkagi on olemas. Võime öelda, et hing nagu tegutseb. Ja võib öelda ka mingis osas nagu võlukepp, kuigi ta otseselt ei ole võlukepp, aga ta on nagu töö jaoks väga soosiv ja positiivne nagu selline ilming meie töövahendite sees. No mis meil siin laual vaatab, värvilised asjad jääd, ma ei ole neid näppinud veel, aga milles sa siis kõige tugevam oled, sest tõsi on ju see, et selgelt nägijate saates pannakse teid erinevates asjades proovile, eks ole. Te peate tuvastama, kes on seal kuskil seina taga, võib-olla ära arvama, kes seal surnud on, kellega midagi juhtus, kes kadunud on, aga milles sina nagu kõige tugevam päriselus oled? Minu tugev külg on siis nagu tervendamine. Ja see on siis nagu energeetiline tervendamine, millega ma nüüd olen siis juba tegelikult tegelenud juba aastast 2002. Ja kui ma sain sellised võimed või sellised oskused, mida ma oskasin enda jaoks edasi arendada, või ma arenesin läbi nende oskuste siis nii tugevaks, nagu ma tänase päeva seisuga siin olen, et on võimalik siis inimkehast kõik haigused välja saada, olenemata probleemi suurusest, astmest, tugevusest, on ta siis vähk, on ta siis reuma, on siis silmanägemise probleemid või kõverluustik või ükskõik, mis ta on närvikahjustused. Absoluutselt kõik on võimalik kehast välja viia sellisel tasemel. Millega kaartidega siis? Siin on natukene nagu ütleme selline keerukam lugu meil sees. Ja töövahenditeks ma muidugi kasutan neid, sest ilma töövahenditeta ei saa me tänapäeval tööd teha. Tegelikult saab küll, aga seda on väga raske ja keeruline teha. Sõltub, millisesse situatsiooni sa satud. Kõik nagu situatsioon paneb paika, millised töövahendid sul on hetkel vaja kasutada. Muidugi ma olen ka siis loomulikult, ma olen ka töötanud siis nagu kätega ilma abivahenditeta. See oli minu algus teekond täielikult, et siis alguses tervendasid kätega niimoodi või? Ja niimoodi ja siis selline tunne, kuidas sa tuleb inimese pealt tunned kuuma või külma või surinaid, mis inimese keha ütleb seal. Ja siis, kuidas inimese keha, inimene tunneb ise ka valu seal, see siis ütleb, et ma tunnen, kui käsi üle liigub, millise koha pealt üle liigub. Ja siis nii ta tulebki, eks ole. Ja siis nagu tagasi side tuleb alati väga hea vastastikune selline side ja suhe, ütleme, tööajal on väga selline väga määrava tähtsusega meie elus. 2002 ei ole ju tegelikult väga ammu. Et mis sinuga juhtus, et ma olen nende teiste nõidedega ka rääkinud ja küsinud, et kus see pauk tuli, et kellel kukus õum pähe ja kes sai välguga pähe ja mõni lihtsalt otsustas. Ei, mõni sündiski kaasa sündinud, eks ole. Aga no Annes Vanaküla, tema otsustas, et tema hakkab ühel päeval. Ja tema jäi töötuks ühel päeval ja siis ütles, et mis mul muud üle jäi. Hakkasin siis tegelema selliste maagiatega, et kus sinul see 2002, mis siis juhtus täpsemalt? No kui me nüüd läheme siin aega tagasi, siis ma ütlen enne natukene sissejuhatuseks midagi muud, mis on sama teemaga seotud. See on siis nagu ütleme energeetiline tervendamine, siis nagu tervise tasandil, et meie teadvus nagu allub meie tahtele, meie suuname oma mõtet sisemiselt. Inimene arvab, et kui ta räägib, et ta siis nagu sisemus nagu ei reageeri sellele, tohutult palju reageerib ja väga hästi võtab informatsiooni vasta. Et seal on siis meie DNA, mis korrastub RNA,
mis nagu ütleme , täidab enne käsku , et DNA siis nagu korda saab . Kui DNA , kui meie raku DNA on korras , siis ka meie füüsiline keha hakkab korda tulema selle järgi ja see on kõik nähtav , kas DNA saab seal korda või ta ei saa korda . Et on raku sees on olemas nagu sellised teaduslikud siis nagu tõestusmaterjalid , milline see rakk välja näeb või selline , mida nad seal siis muudavad tehislikult juba tänapäeval ka tehakse igasuguseid koledaid katseid juba seal niimoodi . Mõni toimib , aga mis tagajärjed ja tulemused nagu hiljem hakkavad tulema inimestele , seda nad ei tea , eks ole , paraku see on kõik nähtav juba nagu varakult . Ja siis , kui ka mina teen näiteks selle raku DNA korda , siis näed ära , millist värvi sinna panna või kus on mingi osa nagu lühem või puudujääk või kitsam või laiem , siis et selle korda , siis hakkab inimese keha taastuma . No neid variante on väga erinevaid , mismoodi saab nagu tervendada , et neid nägemusi ja selliseid nagu unefaasis ette antud infot tuleb väga palju sisse , siis ma kasutan unes saadud infot põhiliselt ja see toimib ja töötab . Ja ma tean , ma tahan natukene rääkida vahepeal ka sellepärast , et minul on ka Leeliga kogemus , et mul oli vahepeal hästi halb oli olla . Ja siis mul soovitati , et räägi Leeliga . Okay. Ja Leeli tegi mulle joonistasid mulle ühe mingisuguse ruudu tegid ja siis sirgeldasid seal , et sa sirgeldasid ja tegid mingisuguse ja ütlesid , et noh , midagi head seal ei olnud , on ju . Need olid skeemid . Need olid skeemid , aga nii. See oli nagu nii põnev oli selles mõttes , et mul oli noh , et kuna ma sealt head midagi väga ei kuulnud , siis oli see muidugi väga kurb . Aga noh , aga hetkel sa olidki sellises situatsioonis , et seal kurbus pidigi üle olema . Aga ma saan aru , sa sirgeldad tal selle hetke ja olukorra ära , aga mis siis sest kasu on , et ma saan teada , et mul on kõik sitasti ? No minu jaoks on see suure tähtsusega see , ütleme see niinimetatud sirgeldus , eks ole , see projekt , mis ma sinna laua peale panen või paberi peale kirja panen . Ja siis see määrab ära , eks ole , inimese olemuse , inimese informatsiooni väli , inimese iseloomu , kõik on seal paberi peal nagu koos niimoodi , et ja probleemid on ka seal sees ja siis näitab ära . Noh , ütleme see valem tabel nagu sulgub sellel hetkel , kui inimene hakkab korda saama ja probleem hakkab väljuma sealt seest . Et siis on nagu näha sellist , vaatame energeetilist joont , liin läheb kinni . See on nagu selline , ütleme piltlikult tõmbad välja kinni , paned selle katuse peale , kaan sulgub , eks ole , ja siis ongi inimkeha terve . Samamoodi teeme meie joonistega igasuguseid selliseid graafikutega või mis iganes me kasutame , mina vähemalt , mina teiste kohta ei oska mitte midagi öelda . Kuidas nemad töötavad või kui tugevad nemad on , aga mina tean enda tagamaid ja siis põhjusi , et miks siis inimene terveks saab . aga sai ta su siis terveks tehtud ? ei , aga ega sa ju ei tervendanud , sa tervendasid ka või ? ja me ikka tegime seal , tõmbasime koha peal kusagil 30% seda probleemi või kohta parandasime siis nagu . parem on loomulikult . Aga see lihtsalt , et noh , tead , lähed selgeltnägija juurde , sa ikkagi eeldad , et võib-olla ta siis joonistab sinu kehakuju , eks ju , aga ei , seal olid mingid ruudud ja selline hoopis teistsugune . Ja see , aga samas see jutt , mis tuli , see kuidagi kohe nagu klikkis täiega  et see oli , see tundus . ja kui sa sealt ruumist välja astusid , kas sa tundsid kohe seda , et midagi on nüüd radikaalselt muutunud ? ei tead , ma ikkagi tundsin murelikkust kõige rohkem . et kõik on nii kehvasti . vaata , see on pikalt nagu ütleme sees kinni teil olnud ja siis selline tundmus ka tuleb üles niimoodi , et see mure mõte , ütleme , ta vallandub nagu hiljemas perioodis , siis te saate sellest kindlasti lahti , eks ole , ja ei tasu , ärge muretsege enam . see on niimoodi , et toote mure sisse ja siis te hakkategi nagu laiali valguma , sest ei tea , mida tahta , mida teha , eks ole . ja kõik tiimust hoopis sellest teie mõttemallist . Sirje ju teinud vaata saates , eks ole , et isegi see pelk mõte , mulle just meeldis , et isegi sa mõtled midagi kurvalt või halvasti , nüüd su keha reageerib ja sisemiselt ka , vaata , ma tegin seda käetesti . Et kui sa tõesti mõtlesid midagi positiivselt , siis teine ei saanud sul seda kätt alla suruda . kui ma mõtlesin midagi mingi väga halva asja peale , mis on noh , kasvõi hiljuti just juhtunud , mul vahetult enne saadet juhtuski , siis ma mõtlesin selle peale ja siis põh  ja päriselt ka ma surusin seda , et ma ei suutnud , ta kukkus all ja see oli ainult sellest , et ma mõtlesin väga kehvasti ja seda katset on mu massöör teinud ka varem mul käte ja jalgadega ja ma käin massööri juures . ma mõtlesin , et ta teeb mingeid udujuttu , onju , aga kui ma ütlen talle , et ma lähen , mul kohutavalt valutab
kuskilt , eks ole , ja siis ta hakkab neid katseid tegema , siis ma mõtlen , mis jama ta teeb , hakka juba masseerima . Miks sa käsed mul tõsta kätt ja jalga ja siis surud selle , aga ta tahab selgusele jõuda , et mis tunded mul nagu seal parasjagu sees on ja paneb ka mind mõtlema igasuguste asjade peale ja siis ta lõpuks leiab selle vea , mina räägin sellest kohast , aga ta vajutab mul hoopis varvast ja asi saab korda , et selles mõttes seda keharagu tasandil seda värki ma usun küll , et see ei ole mingi umbluu jutt , see on täiesti ise kogetud ja ise läbi käidud . ja seal ongi niimoodi , et ütleme , et kehas , kui on haige koht , ta ei pruugi algpõhjuse probleem seal tegelikult alguse saada , ta võib alata jalast või käest või õlast , ütleme kõhus on valu , valutab , sul võib seljas hoopis probleem olla , aga see kiirgusaste omavaheline selline seos või lävimine nende organstruktuuridel , see on nagu üks-ühele niimoodi , et üks puudutab teist , teine kannab informatsiooni edasi ja nii ta kulgeb mööda kogu keha ja siis ka võib kahjustada teine kehakoht seal sees ja mis iganes ja toob need valulaksud välja , eks ole , kui sa need ükskord välja võtad , puhastad ära , siis on jälle hea olla . Et seda ma soovitan küll , et alustage oma mõttetasandilt , et jumala pärast ärge mõelge kogu aeg , et kõik on kehvasti ja viletsasti , et üritage nagu noh , seda on lihtne öelda , mõelge positiivselt , see tundub nii banaalne , aga saab küll oma mõtteid natukene sättida niimoodi , et kogu aeg ei ole nina viltu peas ja suunurgad allapoole . aga lähme põnevamate teemade juurde , meiega meil ei ole siin lõputult aega ju , sul on tohutult igasuguseid värgendusi kaasas , noh , see ühed asjad on need , mis me laua peal näeme , see on sul suur mapp veel kaasas , siis ma näen , et sul on ikkagi valge paber ja pliiats , kas tahad midagi sirgeldama hakata nüüd ? ei , ma ei sirgelda siia , aga siia te panete varsti-varsti oma nimed ilmselt peale ja siis teeme teiega midagi , vaatame , mis info teile välja toob sind või annab , ma ei oska öelda , mis siit tulema hakkab , aga teie nimi tuleb siia peale . oi , aga hakkame pihta . nii , aga enne ma natukene siiapoole vaatan . niimoodi ja lisaks tervendusele ma siis tegelen ka ja siis ma ütlen selle ära , et kuidas ma siis algasin selle teekonnaga niimoodi ja lisaks selle tervendusele ma siis tegelen ka siis ütleme energeetilise maja puhastamisega , korterid , toad , mis iganes on inimese eluasemega niimoodi . mis meid kahjustab elamistes , on see üldiselt stress , pinged , mured ja väga sellised ütleme pessimistlikud tunded , kisad-kärad , mis sealt tulevad , igasugused kärtsmuusikad või sellised halvasõnalised laulud isegi mõjutavad , kahjustavad meie elamist , meie enda tervist ka . ja samas , kui need kõik ära välja võtta , sealt ära puhastada , need stressid , pinged , mured , siis inimesel hakkab seal palju parem elamine peale . no aga kui naabrimees on joodik ikka ja iga laupäeva õhtu on tal pidu püsti , et seda me ju ei saa elimineerida . ja tegelikult annab kõike siis nagu elimineerida , eks ole , nii nagu teie ütlete , saab võtta selle infopagasi lahti , vaadata , mis on tema probleem või siis lahendada endal juures midagi ära , et see ei häiri ja et see informatsioon ei imbu siis nagu või ei jookse sisuliselt nagu läbi meie tema poolt meie seina sisse ja meie tuppa ei hakka imbuma . et kõik on nagu läbitav , kõik info liigub kogu aeg , energia on liikumises niimoodi . aga kas saab nii ka teha , et ta koliks ära lihtsalt ? halva maagiaga ma ei tegele . see oleks ainult positiivne . ja aga kui te keegi hakkab sellist mõtet looma üldse , siis temaga võib ise midagi halba hakata juhtuma , nii et ärge tahtke mitte kunagi teisele halba . appi , ma just mõtlesin romantiva naabrimehest väga-väga halvasti täna hommikul . võtan kohe , kuidas tagasi saab võtta , kui juba oled halvasti mõelnud , kuidas siis seda saab nagu puhastada , seda välja ? nagu öeldakse , et halvad sõnad ruttu suhu tagasi . Halvad sõnad ja ruttu suhu tagasi , halvad mõtted ruttu pähe tagasi . Halvad mõtted ruttu pähe tagasi , ütlesite praegu . Ei tea öelda . jälgige . Halvad mõtted ruttu peast välja . vaadake , alati tuleb jälgida oma sõnu , mida ütleb , see on , tähendab , on mingi probleem teil sees juba kinni . pigistab teid juba . et kui sõnad lähevad segamini , laused tulevad sellised ebamäärased nagu ütleme sündsusetud või teist laadi , ei ole nagu meie kirjapildis , nagu me oleme harjunud ütlema , siis on juba inimesel mingi probleem sees või ta on kellegiga seotud , et see teise inimese probleemi ülekandmine toimub meie kehas , et me tunnetame tema keha välja nagu endana või enda sees  ja siis need probleemid on vastastikused , tuleb sealt või ta võib ka meie isiklik probleem sees olla , mis tõstab siis sõnad suus kõik segamini
halvad mõtted ruttu peast välja, halvad. No näed, väga hea, toimib, läheb ära. Kutt, see puksest välja läks. Praegu. Nii, ja siis kuidas ma algasin seda teekonda, see oli tegelikult lapsena, kui ma nüüd tagasi järel, tagantjärele hakkan siis nagu sinna suubuma lapsepõlve, siis seal olid juba mingid väikesed tundmused sees sellised ümbruskonna eluolust, nagu tajusin seda teistmoodi, nägin kummalisi pilti, unenäod hakkavad meenu, mida ma siis omal ajal unedes olen näinud. Sellised võõrad uned minu jaoks, nagu mida ma siis füüsilises maailmas nagu ei ole täheldanud. Ja siis põhiline selline aktiivne periood või atraktiivsus hakkas minu jaoks tulema selle energia ligitõmbe jaoks siis aastal 2002. Tegelikult oli juba natukene varem, kui läheme aega tagasi 1996. Vot siis oli mul tervise laks ja ma sain puult abi. Puu parandas mind ära. Mul läks kaal nii kangeks, nii valusaks kõik, et ma ei saanud kaela sirgeks enam lasta. Ja läksin trenni sellise kaelaga. Ja tegin sellise, ütleme, üppe puu poole haarasin puu oksast kinni, et aita mind, võtta mul valu kaelast ära. Ja see töötas. Koju tulles ma võimlesin puu najal. Ma olin muidugi teine puu. Ma toetan ilusti vastu puud käega. Ja tunnen, kuidas selline soojus hakkab käe sisse tulema. Plaks! Ja siis oli selline kurb tunne algul, et mis asi see nüüd on visioon. Siis ma jäin seda vaatama, jälgima, nagu vaatan, tuleb siia nagu õla juurde. Siia jäi pidama, kus mu probleem oli. See siis tükka aega paigal. Ma mõtlesin, no mis siin on, aga ma kogu aeg pidin seda jälgima, sest ma tahtsin teada, mis toimub minu kehaga. See oli üllatus mulle endalegi. Ja siis vähe aja pärast läheb teist õlga pidi välja, käest välja siit. Suundub välja ilusti kõik. Plaks. Mingi energia... Ja siis ma tunnen, jaa, energia liikus ilusti mööda kätt ja siis ma tunnen, et mis on mul oli valu läinud ja siia maani pole see tagasi tulnud. Seda on nii hea tagantjärele nagu meenutada kõike, et kuidas loodus suudab meid aidata, millise laksu ta paneb tervise osas, kui me tahame ja oskame talt abi küsida. Aga see oli siis suvaline puu või peab see mingi kindel puu olema või kuidas, mis see... Minu jaoks see oli suvaline puu. Sa ja siis saa on... puusi liigitada hea ja halb puud. Kõik puud on toredad. Kõik puud on hea tegelikult. Ja nii nagu me ei tohi öelda, ei saa öelda inimese kohta, tema on halb või tema on parem. Samasugused on puud, mis siis, et nad on eri liik, eri laadsed, eks ole, okkastab sind või on ta lehtpuu ja pehme. Silitate, et talle paidand, oi kui armas nunnu, sina okkas oled vastik, mine ära, ma ei taha okkas puud. Kõik on omamoodi head tegelikult, nagu inimesedki. Minu mõelest ka. Mina käin ka mööda aeda ringi ja kiidan kõiki puid. Kuusepuud kaasa arvan. Ja loomulikult. Unaksest rääkimata. Kõige lähme teema juurde, sest et ega meil ei ole siin aega midagi. Vaadake, kellaseierid liiguvad, krips-kraps ja meil on nii palju asju teha veel. Et hakkame nüüd näitama, mida me suudame. Nii, enne kui te nimesid hakkate siia kirjutama, teeme selle enne ära. Ma lasen siit ringi käima. Võtke üks pastakas ja teine pastakas tuleb sinna, eraldi pastakatega kirjutage. Ja kui ära saate kirjutada, siis võtke see leht maha, siis Anu saab edasi selle. Aga kas ma kirjutan ainult eesnime või? Eesnimest piisab, jah. Aga kas on öeldud, et kas peab olema suured tähed või ükskõik? Kirjuta nagu tahad. Nii nagu oskad kirjutada. Sa täpselt nagu, seda ütles keegi teine mulle ka. Sire, ma ei teadnud, et sa oled vasaku käel. Ei teadnud või? Aga mina kasutan kahte nime. Mina olen Anu ja mina olen Uuna. Kuma ma nüüd kirjutan siis? Ja see puu on mul siin... Ei, keegi vast. Õnneks selle raamatu peal ka, mis mind tervendas. See sama puu, jah? Jah. Ma ei jõudnud öelda, okay. Et seal ongi. Ja kui inimesed siis nagu katsuvad või tunnetavad, siis nad tunnevad seda nagu ütleme sooja kiirgust seal. Mul on ka suur pilt olemas, kus ees seisavad inimesed ütlevad nii soojak. Saavad nagu sellise laksu kätte sealt juba. Nii, mis sa nüüd teed meiega? Nii, selle jätame pärast iseks, aga tõmbame selle pastaka natukene siia poole. Nii. Niimoodi. On ainult eesnimi seal, jah? Väga hea. Ja selle raamatu ma kirjutasin ka selle laksu ajal, kui ma siis hakkasin siis nagu genereerima seda mõtet, teadmist, et mis minuga siis on, mis minuga toimub. Ja sellest ma olen siis nagu sinna kirja pand, mida ma kogesin sellel ajal. Milliseid selliseid
unenägusid või laksusid ma sain energiabaasil. No laks ei ole nüüd hea väljend, aga sellised, mis hakkas minuga toimuma, mida ma füüsiliselt kogesin niimoodi, et kuidas mu keha hakkas liikuma või väänlema selliselt niimoodi, see keegi nagu mu sees on või toimetab või energia liikub kummaliselt ja siis mina, mul teadus kogu aeg töötas, eks ole, mida ma nokin välja, kus on probleem, tõmbab käega välja, silub mööda keha või kuidagi ja probleemid lahendas ära keha sees. Ja siis tunned, kuidas keha saab ilusti terveks, eks ole. Ja samamoodi oli ka siis teiste kehadega tõmbad sealt välja. Algul oli küll minu jaoks väga imelik, kui ma teisi ka tervendasin niimoodi, et siis keha väänla. Siis ma pidin kusagil varju minema, et keegi näeks, kui ma niimoodi teen. Siis oli kummaline endal. Jaa, aga see oli algne teekond. Ja siis alguses juhtub kõik, eks ole, aga pärast sa oskad juba siis nagu valitseda ennast, siis tead ära, mis asi see tegelikult on. Niimoodi oskad juba nagu teadlikult võtta, nagu teadvuses on kõik info sees tegelikult olemas. Ja kuidas ma sain siis selle võime oli niimoodi, et kuidas ma teadlikult hakkasin siis nagu arenema edasi. Oligi aasta 2002, siis mul oli sellised kummalised tunnused, et nagu inimesed ütlevad, et no ma unes kuulen, unes magan näiteks ja kuulen, et keegi räägib mu kõrval, eks ole. No mul oli peaaegu samasugune situatsioon, et keegi nagu räägib minu kõrval. Mina olen üksi kodus, no kedagi ei saa ju rääkida. Ja kuna ma tahtsin ka veel suusatama minna, tegelesin spordiga, siis mingid sellised võistlused olid tulemas, et tahtsin siis ennast, nagu öeldakse, vormi lüüa, vormi ajada energiates, et tugev olla, et siis nagu võita need võistlused ära. Ja, aga kahjuks lund ei tulnudki. Ja siis see pauk mulle kätte tuli. Ma olin nii kurb ja mõtlesin, et no mida ma nüüd siis tegema hakkan. Ja üllatus. Keegi mu kõrval räägib, pane ennast proovile, sa suudad rohkemat. Mina vaatan ehmunult ringi, mis toimub. Tegelikult ma päris ära ei ehmund, sest ma nagu tajusin, mida kuidagi nagu headus selle ümber kõik niimoodi. Siis mu käsi hakkas liikuma, nagu keha hakkas toimetama, hakkas liikuma köögipoole. Võttis kirjutas vahendi ja siis ma olin lõpuks toas ajalehe juures, vaatan pilti. Siis ma mõtlen, no mida ma niist, no füüsilisel mõttega mõtlen, mida ma sellest pildist nüüd vaatama siin pean. Ja siis ma hakkasin, siis öelda, joonista neid. Ja keegi oli nagu minu käe sisse tunginud siin, siis nagu käsutab, kamandab mind ja muud kui mu käsi joonistab inimesi piltide peal. Siis ma võtsin järgmise, joonistasin järgmise. Ja sai ka sellised pilte tehtud, mis on nagu sellised noh, pikemaks venitatud või laiemaks venitatud näod. Nagu siit ma põhiliselt joonistasin siis. Et see oli selline huvitav selline staadium minu elus, et seda ma ei kahetse, et ma seda olen kogenud. Ja see viis mind kõik edasi, siis ma hakkasin hiljem inimeste kehastustes nagu nägema probleeme kehade sees, kus midagi asub. Sellised valguskiirgused tulid välja sealt. Iga inimene kiirgab midagi endast välja, nagu öeldakse, annab välja, aga see ei ole see andmine. Ta näitab oma haigused välja inimestele. Et praegugi võib mul paha hakata, kui ma selle peale mõtlen, mida ma näen kusagilt, ma ei tea, kus kaugelt. Järsku meist kiirgub midagi. Ja selline energia ja selliselt siis algaski minu teekond, et ma sain siis nagu sellised võimed ja siis ma arenesin teadlikult edasi. Teadlikult suunasin oma mõtet, et mis toimub, et kuidas see võimalik on ja mis sealt veel saada on. Ja siis kogu aeg nopid sealt midagi enda jaoks huvitavat välja. Ja kogu aeg tuleb jõudu juurde, nagu areng toimub kogu aeg. Ja minu teema on põhiliselt nagu tervendus, tervendamine ja igasugused need projektid, programmid on võimalik teha inimese tervendamiseks, mis iganes. Ükskõik, mis probleem on, no see võtab aega, on aja küsimus, kuna inimese füüsiline keha ainult terveks saab ja ta saab. Ennast ma olen ka vabastanud reumast. Siis on olnud, kuidas ütleme, selgrooga oli mul selline jama, et kukkusin auto alla rattaga ja siis kolm päeva olin haiglas, ma põgenesin sõna otseselt mõttes sealt ära, tegin ennast terveks, sain terveks. Ambavalud, igasugused valud on nagu kõik välja läinud, absoluutselt. Ja siis näed ära, kui kiirelt tulemust ma tahan näha, kui kiirelt tuleb. Ja kõik läheb ära, saab terveks lihtsalt. Täna ma olen siin, muidu ma poleks ka isegi siin teie juures. Saanud olla või istunud kusagil haigevoodis või ratastoolis kellegi lükata praegu. Et sellised asjad toimuvad meil tõesti siin universumis. No sul on üks tore mäng ka kaasas. Me teeme väikse pausi nüüd, siis setime natuke stuudio ringi ja hakkame mängima. Teeme enne need nimed ära. No teeme. Nii, siin on, ma seda praegu kätte ei võta. Siia ma pean ringi ette panema. Teeme niimoodi, et... Vahetame kohad ära või? Ei, ma siit samast kaugelt upitan, nii et ärge
teeme nii, et me laseme kõik ristist lahti, anu ka, jalad, käed, ärme blokeerime, ärme hoiame oma energiat kinni. Energia peab vabalt puhama meist läbi, muidu te olete nii kinni, jääte kinni siin milleski. Nii. Sirje. Siit laseb nüüd kusagi 3 minuti ja kui te siin siis toimetate, ükskõik, mis te teete, mingid sellised vanad energiat vanadest teha, tuleb teil probleeme, siit laseb lahti praegu. Ta näitab mingid halba ennet siin sees. Unenäod on kahjustanud teid päris tugevalt. Ja see probleem, millega te meie juurde tulite, see on ka siin nagu kinni nähtav praegu niimoodi. Ta nagu lükkab veel kaugemale, selle eemutab veel rohkem praegu. See on huvitav, tuleb üles ja see sees. Ja kui me võtame tähted järgi, R näitab kuri täht siin sees. Siin on nagu pehmed, siin on headust, jott on selline nagu kaksik kahe vahel olek niimoodi elus. I on sirgejoonine, aga mitte elus, mitte päris sirgel, mined mõned kõverikud on teil sees olnud. S on üldse kurviline, aga sile tee. Üldiselt on teil jah elulad hea ja elu, võiks öelda selle nime järgi. Et see nime, see ei tasu nagu vahetada. No jah. Sul ei ole plaanis. Ei, mul on plaanis ikka erinevaid, võtta erinevaid autorinimesid. Sirja on meil kõva kirjanik. Ja, et need nimed peavad olema. Nii. Nii, vaatame siis. Anu, ma võtan siit selle kaasa. Anu. Ja kirjapildi järgi saame me ka siis midagi välja öelda, kuidas inimene kirjutab. Ka sellest me täna ei räägi siin rohkem. Et nagu iseloomu jooned ja need nagu ütleb selle järgi välja. Anu on pikk, aga lahtine peal. Siin on nagu armastust, aga armastuse katus on teil lahti. Võiks öelda, et üldiselt on elus vähe armastust teil olnud mingisugust nagu sellist näitab mehe ära vajumist, ooga välja suundumist ja siis näitab, mida te teete elus. See on see A-tähtsid lahtine ala teil siin. Kui see kinni oleks, oleks palju rohkem sellist armastust teie elus. See, mida te ise nagu tahate südamest saada. Väga nime, te nagu lasete vahetada selle pärast. Teil nagu suubub see välja poole nagu kuidagi. Te nagu ei saa endast välja nagu anda seda sisulist armastust, mida te tegelikult peaksite või tahaksite anda. Te olete nii kinni selles. See on nagu öeldakse, emotsioonid on endal laes armastuse suhtes. Tahaks võimast ja vägevat elu laadi endale. See on väga hea tegelikult, see mulle meeldib. Enn on kinnine, aga siin on ka kurba enni tähe sees. Praegu mul tuli see pilt nagu kirjatekst ja siis nagu see nimega koostus praegu teie puhul hakkas üles andma. Ja siin on kurba ja nagu õnnetud armastust näitab jälle. U on lahtine nagu E. See viitab tegelikult see, kuidas ütleme, anu sees on sellist keevust ja nagu upsakus viskab üles selle viimase tähega siit. Vahel arva, aga mitte alati. See on hea iseloomu omadus, et inimene suudab ennast nagu siis nagu teostada siin maailmas ja see viib edasi. Vot see on nagu ütleme väga tugev isiksus oled täna. No. Ja, aga kas sa üks teine anu oleks kirjutanud, siis oleks ta teistsugune olnud? Seal tuleks siis ma vaatan natuke rohkem seda, ütleme, tähted ja seda sügavus sisu, mida ta siis nagu selle kirjutusvahendiga sinna sisse paneb. Ta vaatab seda kirjaviisi ka. Et siis vaataks natuke teist moodi, eks ole erinevad. Ja kirjaviis ja mis sealt kõik tulevad kokku, et see siis nagu määrab ära selle tähenduse. Mis sealt hakkab välja tulema? Väga tore. Mis need kaardid nüüd meil siin laua peal siis? Miks sa need kaasa võtsid ja mida sa nendega meile öelda tahad või? Kaardidega üldiselt ma tervendan. Nii. Niimoodi. Ma kasutan tarokaarde tervendumises, sest see on minu eelis praegu. Kuna siin on hästi palju kaarte sees, siis iga kaart, näiteks ütleme 76 kaarti või no enam vähem nii palju, vähem või rohkem. Ja kõik kaartid teevad inimese kasuks tööd. See tähendab, see näitab seda, et inimesel on väga palju probleeme sees, et lihtsalt ühe kaardiga ei saaks hakkama. Uh-huh. Et sealt tulevad neid sajad elud üles, informatsioonid. Vanade elude kehastused, meil on ka hing enne elanud, enne meie kehastust teises elus.
ja see, kes surfab tänapäeval, annab meile eluvormi, eluvaimu, jõu siin sees. See ongi meie hing, meie keha, keda me siis nutame taga, kui ta ära läheb meie seest. Siis inimene sureb ära paratamatult, kui seda hing enam sees ei ole. Ja seda keha ma tavaliselt siis nagu hoiangi inimese sees kinni, teen ta korda, et inimene oleks terve. Seda ei tohi nii kergelt käest lasta. Nii et inimesed armastage end. Väga. No kuidas sa selle kaardiga saab tervendada, et kas inimene võtab sul siis pakist kaardi või sina võtad kaardi ja mis see siis näitab? Ei, see ei ole üldse niimoodi, see on ikka natukene päris palju teist moodi. Mina valin näiteks välja inimese puhul kaardi, millised kaardipakid töötavad tema kasuks. No mul on kuskil 20 üle 20 kaardipakki, eks ole, siis vaatan ära, kas läheb 10 kaardipakki vaja või kasutab ühte või kahte. Inimese energia väli näitab selle kõik ära. Palju tal probleeme on, palju kaarte läheb vaja ja ka siis millistesse asenditesse me peame need kaardipakid panema. Kunagi ma muidugi sain töötada ka niimoodi, et ladusin kaarte ritta niimoodi, aga see aeg on nüüd üle, nüüd on meil tugevamad jõud juba mängus siin. Tõmbab nagu rohkem neid probleeme lahti inimese keha, sest korraga rohkem ja kiiremini. Vahepeal settisime siin stuudio ümber ja algamas on põnev mäng, milles osaleb vaid Sirje. Mind elimineeriti, kuna... Mida sa ütlesid? Mul on... Kuna teie keha taastub hiljem kauem pikemas perioodis, siis me ei saa seda ajanappuse suhtes siin võimaldada teile. Okay. Muidu teeks hea meelega mõlemale, aga aega ei ole. Teeme Sirjega. Ja, palun. Nii. Sina palun juhenda. Meil on siin teoksil nüüd värvide mäng, värviteraapia. On nagu ütleme stressi maha võtmine või siis nagu ütleme närvide rahustamine. Ja alustame niimoodi, et kõnime siis viis ringi rohelise peale. Mm-hmm. Võime alustada juba ära. Parema jalaga alustad vasak kõrvale ja võid alustada. Edasi parem jalg ja nüüd vasak jalg ette. Väga õige. Parema jalaga edasi. Nii, keera nüüd vasaku jalaga. Tõmba vasak jalg enne maha sealt. Jaa, see on õige, mitte parem jalg ei lähe maha, see on väga õige. Ja niimoodi läbid nüüd veel 4 ringi. Aga miks ta siia punase peale üldse ei astu? See on lõppfaasi, staadium, kus puhastub kõige rohkem sees. Praegu nagu paneb selle närvistruktuuri eelnevalt paika, loobuma trajektoori, et pärast saab puhastuda närv. Nii, see oli kolmas raks või? Jaa, see oli kolmas tema. Ja nüüd tuleb viimane neljas. Ei ole, viis tuleb. Ah, viis on, okei. Okay. Tunne on siia juba. Ei tohi see mind segada, mul läheb muidu segada. No, värinad on juba sees. Üks kord veel. Poole peale. Nii. Ja nüüd tuleb lõpuni kõndida ja seal 3 minutit seistume. Kas teil kell aga kusagil? Siin on kell. Ma proovin tunnetada seda kella aega, aga parem kui vaatame sealt. Nüüd seisa sinna peale, seisa nüüd rahulikult, ole hästi lõdvalt. Ja nüüd tunneta, mis kehas toimub. Seda sa võid tunda ja võid mulle pärast öelda. Aga sina võiksid nii kaua rääkida siis tegelikult ka, mis siin peaks nüüd inimesega juhtuma? Siin ütleme hakkabki tema siis nagu aktiviseerib nagu ütleme selle energia, selle plasma välja tema keha sees ja see hakkab nagu puhastusprotsessi toimetama seal sees. Jalad on tal praegu aktiivsed põlved. Ütleme kogu keha üleni läheb aktiivseks, kogu närvistruktuur aktiviseerub tema sees praegu hetkel. Ja praegu hetkel puhastab ka puusade piirkonna, närvid paneb paika nagu hästi palju sellist nagu kisuki nagu närvilisust välja eos mingit. Lapsepõlve närvilisused veel sees kinni kergelt. Ja ta näitab ka selle aja jaotuse või määratuse ära, millal midagi on inimese kehasse kinni jäänud ja siis sellised probleemid, protsessid ta tõmbab nagu lakti praegu. Samas ta muidugi ka näitab praegu nagu verestruktuuri, siis närv kaasnab ka ütleme, teeb tööd vere kasuks ja vastupidi. Siis ta siis nagu puhastab natukene ka verestruktuurist praegu lihastest tuleb ka praegu ütleme seda energia saasta välja või neid probleeme, mis tervise rikked on kerged sees.
kuna närv juhib kõikide organite tööd sisuliselt, siis ta nagu puhastab ka neid. Vasak puus on aktiivne jälle. Kas patsienti segada sama parem, tohib? Kuidas? Patsienti segada tohib? Otseselt tal on parem, kui ta ise keskenduda saab paremini jälgida enda seda sisemist tunnetust, mida tema sellest saab seal sees. Sina ikkagi näed, mis ta sees toimub siis? Jaa, ma võin öelda, et ma nagu tajun seda või ikkagi taju proportsioon on nagu suuremaks ole või on see nägemine. Ma ei oska nüüd seda seletada teile täpselt, seda lihtsalt niimoodi ära. Aga nii ta tuleb ja see on meie teadvuses kõik sees, see informatsiooni väli, mida me saame, kus see tuleb, see informatsioon. Ja värvidel on meie elus väga oluline osa, et ta siin praegu värvide peal kõnnib. Iga värv annab talle midagi, toimetab tema sees keha. Kuna meil on siis ka ütleme kehasisesed struktuurid, on kõik värvid, kanname värvilisi riideid, ümbruskonnas on kõik värvilised, mets on roheline. Inimestel on huuled punased, nagu meil siin, kes kannab punaseid riideid, kes milliseid. Ja riietusel on ka väga tähtis selline, on väga selline määrav osa inimese elus, et miks ta just kannab seda värvi, et mida ta saab näiteks rohelisest, temal on roheline seelik seljas, et kas ta tunneb hästi selles või ta on ebamugavalt tunnel. Kui inimene tunneb hästi, siis ta kehas võib kõik hästi olla, aga inimene võib ka kanda siis sellist vastikud tunnet enda sees, kandes sama riiet, et seal on ka siis nagu võib-olla äärmusest äärmuseni see kõikumine niimoodi, et riie annab ka meile väga palju nagu tervist juurde, just see värvi tähtus on oluline. Aga on mõni värv siis olulisem või kasulikum, ütleme siis, nii kanda? See on täiesti individuaalne, kuidas, mida inimene kandma peab, eks ole, millist riietus. Ma ei saa nüüd konkreetselt öelda, et sina võta see riie, kanna seda riiet. No niimoodi üldistavalt ei ole seda mitte kuidagi võimalik teha. Lihtsalt saab nagu individuaalselt inimesele läheneda, öelda konkreetsele inimesele tema informatsiooni alusel, et milline selline riie talle sobib kõige paremini, mis nagu ei siis tekita talle ohtu elus või ei ahista, ei tekita talle pingeid või muret või stressi oma eluteel, et ta saab sellest kõigest lahti. Kandes vastavalt täis. Õigeid riideid. Mis ta nüüd peab tegema? Ja ma pean vasakule tulema. Kolm minutit on möödas või? Mine sinna. Ja, ei. Okei, tehtud. No mida sa tunned, Sirje? Jah, õige. Ma lihtsalt pidin üle kontrollima, kas meil oli 3 minutit aega täis. Oli. Mina vaatsin kella. Ma kontrollin üle, sellepärast kui ma räägin siin, siis ma hakkasin tunnetama, kas hakkab lõppema ja Anu kohe ütles. Õigel ajal. Jah. Kas ma võin nüüd tulla siia tagasi hoopsida? Roni üle. Jaa, loomulikult hüppa hoopsida üle, aga vett on sul kindlasti vaja juua pärast. Nii. Ja mis sa tunned nüüd? Kuule, jube, selles mõttes, et tunded olid täiesti erinevad. Vaata, alguses hakkasid nagu varbad tõusma üles, juba tunne oli nagu hakkame nüüd lendu minema, on ja, just varvastest. Et kui sa rääkisid vaata jalgadest, on ja, siis oligi nagu jalad, ma tundsin, kuidas jalgades niuke, ongi surin. Ja siis mingi hetk oli kus ma hakkasingi värisema. Niimoodi. Tõsiselt niimoodi, eriti millegi pärast see parem pool hakkas mul värisema. Ja no aga lõpuks ma kuidagi, eks ma natuke muidugi kuulasin teie juttu ka ja siis ma rahunesin. Ja siis ma olin nagu natuke rahul. Ja see lõpu see protsess, eks ole. Kõige parem on siis, kui me ei kuula mitte midagi muud, lihtsalt nagu süveneme, keskendume enda keha peale niimoodi. Et see on kõige parem info inimese jaoks, et mida ta siis tunneb seal sees. Mõni võib tunda kuuma ka või surinaid keha sees. Et see on nagu äärmusest äärmuseni, mida inimene võib siis nagu kogeda sellel hetkel, kui ta siin teeb. Aga kõik saavad midagi. Nagu ütleme, laksu kätte tervise suhtes, et tervis paraneb, tõuseb üles. Ja vett tuleb kindlasti juua. Suurepärane. Isegi mina sain natuke energiat siit, kuigi kaudselt. Aga mina väga tänan teid kõiki. Ma ei tea, kuhu kamerasse ma pean nüüd vaatama. Mina väga tänan teid kõiki ja meil oli suurepärane selliste mõnusate giftide ülesannete ja katsetega saade seekord. Et ma loodan, et teil oli ka pisut kasu sellest ja mina tänan Leili sind ja mina tänan Sirje ja mina tänan ise ennast ka. Ja meie kohtume teiega juba järgmisel neljapäeval kell 6. Ja ma tänan teid ka, aitäh, et te mind kutsusite saatesse. Aitäh. Aga meil kõige tähtsam küsimus ei küsimata, kas see iga inimene saab ise ka võib teha või? Võt, mulle jäigi nüüd ütlemata see, et inimesed ei tohi tegelikult järgi teha neid, mida nad näevad. Nad peavad olema täpselt informeeritud, mis toimub, kuidas teha.
No jõta see sisse. Jaa, sellepärast, et jah. Et nende värvidega on nüüd niimoodi, me tegime siin nagu värviteraapiat, aga see on niimoodi, et igas kodus ärge seda palun järgi mitte mingil juhul tehke, et te võib tekida vastupidine reaktsioon, kui te ei tea täpselt, milliseid värvid teie jaoks võivad sobida. Või te teete valesti, astute vale jalaga valele paperile või ei pea sellest ajast kinni. Konkreetne aeg on. Kui kiirelt sammute, kui kaua seisma peab, iga inimese juures võib ka erinev olla. Kui te teete endale erinevad programmid, erinevate suurustega, proovite nüüd matkida siit midagi, siis võite karu teenes sisse sattuda, ärge tehke seda enda jaoks. Võite abi küsida nõustajate käest, kes oskavad sellega tegeleda. Ja see on palju parem, kui ise hüpata pea ees vette tundmatutesse kohtadesse, mida te ei tea, küsige julgelt, teid aidatakse.